Mia horo sini dolak buri khogoi manjamani obo norok full video naidi full video nai hingke nog buji mangalak sai sangai di omo kai hojagiri ni naidi busuk se hor naithoke uru roi tong naidi tabo urugoi tangnai bo hor bachari kha naidi basuk se naithok tongoi tongkha tabuk naidi urugyawi tongkha isa pam ongni bagoi urugyawi tongkha nai naidi busuk se naithoknai tabuk uru roi tongo thangka naidi busuk se naithoke urugoi tongkha tabuk dai khatung laijak cherarok naidi busuk se naithoke urugoi thangka o tabuk urugoi thangka naithoke naidi busuk se khatarnat busuk se naithoke urugoi thangka naidi tongthok laijak asukhe naidi omo khe Lakshmi puja roi tongo naidi sini nogo sabo sama porosat chana chakhai puja roi tongo naithotok khe norok borok khana jotoni nog rwi khana mia o jotoni nog loki phaikana hingke ang tabuk manui rok khongna bagoi hojagiri ni manui rok khongna bagoi akoloi tongo pailing jeng paithakjak nai tongdi ang tabuk thangoi tongo tabo ang thangoi tongo nai tongdi ang tabuk borok thang norok sai mannai turuk nai tongdi ang tabuk bongni nogo thangoi tongo tabo ang nogo bongni nogo misisik manui rok mana naigan rok bongni nogo tok de tong hingke tamo manui rok tong naigan rok tok rok bongni nogo tok rok da tong hingke tamo tong tok mankhang khe tok tobonai je man tobonai do ang tabuk bongni nogo thangoi tongo nai tongdi choisa bongni nogo thangoi tongo ang tabuk tamo manui rok mano naigan ang tok tongkhang khe tok tobonai tabuk kisa manui rok khongnai hino phaimani nai naidi ang tabuk nog phunuknai tabo hingke tubui phaika do ang tabuk tubui nogo thangoi tongo do nai tongdi tubui nogo thangoi tongo naidi mia horo manjakmani dolok hojagiri ni buri khogoi hingke tabuk map rok sangka borok bo map sammani se map riya naidi map sana jakha map risiri hinai haifano map rinani gos hebaya kaisa bono manjagoi hojagiri ni horo mia hojagiri ni horo kaisa bono map riya naidi chwla bo map sanka buri bo map sanka kaisa bono map sidi riya borok no mia hojagiri ni horo buri khogmani sini dolok kaisa bono map riya mia horo asukke mia horo mia horo hojagiri ni sabo manui rok khoka hingke tei buri rok khoka kisa kommon khe sabidi sabo tamo rok khoka hingke kha o ang norok no joto mia horo hojagiri ni tongthok laikana manui rok khoklaikana kaisa kusuk borok hingke buri rok khogoi manjakana hingke mia horo hingke sini dolok hingke buri rok khogoi manjakha obono khogoi manjakha hingke omono kisa joto to waisa bul ongna hingke norok obono kisa naka nango ta joto to bul ongya borok kwrui joto to omo hai kaisa mwchanglango hingke omono kisa naka nango je kunu borok jodio bul ongya tongkha hingke waisa borok no waisa jora borok no naina nango borok no laka rina nango hingke chwng waisa bai khai bo ongya hingke chwng
bar ongo hingke to abo chung je kono khaimano bar ong hingke to tai bongno bisas khaya bongno tai rakya phano ongmano hingke je kono borok to ongorok bolongo hingke omo hai hingke rakanango hingke omo hingke miyani gotona hingka je busio asike hojagirio borok buri khogoi asike bukrupjasuka asike sini dolok ta abo sini dolok hingke obono ta norobo sabo jani khoka kisa common khai sabaidi miya to joto tongphulai kana mosalai kana kaisa manui rok kholai kana jotona hambai hingke ani kok samani chaya rok tongkha ani kisa nakar baidi.